Aruba nos ta for di Helferstraat, aki den e kayanan di San Nicolas, postkantoor bin ariba, e kaya ta verboden. Paki nos ta aki? Paso pa varios dia kaba tin un situacion na unda cu diferente hende ta circula aki den e area pa sea bay postkantoor of bay na e fruteria caminda nos ta net dilanti dje. Tin un tereno bashi y net pariba di e tereno tin un lugar cu tabata un lugar di bende pieza, diferente cosnan antes. Pero e situacion ta Na e momentonan aki e luga aki ta yena ku sushi ku esta parti pafó nan a kuminsá yena ku sushi. Entre otro nos ta mira kaha, foyo, korchon, pechi, paña, tur kos ta bini aki afó. Hendenan a notifiká City Inspector kaba i diferente departamentonan pero te ainda no ta hayando oido. Den área di Village tambe mester bisa ku e área aki ta birando un dump kompleto, mirando ku pa vários dia kaba tin un situashon unda ku hendenan ta warda den oranan di anochi pa nan bin ku diferente bak pikòpnan òf anhwagen benta sushi den e área aki di Village i awor e asta kuminsá benta sushi parti pafó di Village i aki ta kaminda nos ta den Helfrichstraat bin abou unda ku ta yená di sushi kaminda ku hendenan a kuminsá tira sushi. Nos ta wak tambe boter, bleki etc. Benta aki fonan. Spera DOW por pasa hunto cu un ploeg of city inspector por pasa cu un bobcat of un machine grandi haci esaki limpi, kita tur e sushi, e edificio bieu cu tin atras nan basha esaki abou tambe pa asina evita cu adictonan ambulante ta sigui sende esaki na candela y ta crea un molester tanto pa e habitantenan di e caya den caya Helfrichstraat. E hendenan tambe ku ta move den e área aki mirando ku ta vários bia kaba e adiktonan ambulante a sende e lugá aki na kandela. Ami ta Josh Bryson pa 24 ora dot com. No lubida ku nos ta e promé di notisia.